Revival TV. Umurebe wa Revival TV ni kwanjura Revival TV Santa omugabuzi okunaza kuba nabaganaho nitwe eberabo nyamwinji wenda kumunyamugisha okwihangana mu kebe iwe chukuru no kumanyakano kukwetera program zitu n'abahiriza bazo manya Revival TV Santa omugabuzi naza kuba nataye mu program zitu era kandi eberabo nyamwinji iwe chukuru wareba Revival TV Santa omugabuzi yaragara mu studios bani okubanza kutera kasimu live TV rero naza kuba nakuze buzo na program zitu nangwe n'abahereza bazo kandi wabagaruka muje uyihanga urebera abanyamwinji kandi nabwe nubasa kutukura tera social media zitu rero garukime buzebyo abantu 20 barabanze garukame buzebyo nibaza kuteka mu draw rero tutorane mu muhango Revival TV amagaro mu ijwi. Program amagara no kubaje na kutangira webare kutwegitaho shahankezi kandi nano kwatobwire abo kwa program eje nebi amagara kano program nonji eyo muntu we natashime kwa na aferwa wasibotokwe mukama witu Yesu asimwe kandi mazima nchwache chironje to abantu manyango uruno reba TV kandi ni wohurikize radio Revival radio kandi ohiteka tekere kugira ngo rebe cerizoba ruhanga yaturetera ningashomushaho arkwija kwa natwegesa so ni kutangira mnonga ni kushimererwa kandi ni kusimira mukama amazina atire shira tuyaba mukama kandi nabwirizoba nkabutosha tuyinomushaho watutayira omushaho gunaruka omuruharo Mission Hospital kandi mu department ya hours omushaho gunamanywa nkabugere Richard kandi rizoba naisha kwa natwegesa ahakizimba cya mgungu ningashi echaharukizi yes so izoberi ncho tkusha kwa ntwega endware jineshangumba na bato kandi na mnongo wabo ryomuzire ninga yes omuntu wena indeed otakaferwa leo kango wagumaho rero batwegese endware je kweri na nubundo kubasa kujerinda kugira ngo etakatwikaho nyenda twara mu gisho kutwakira umushaho rero tugumze mu na program umushaho twakushemererwa ibara mnongo mtekanisa kandi abaturukize n'abarumba tereba Revival TV na n'abahurikize Revival Radio nyenda kubaramutse mwasiba kurunje mukama witna asimwe kandi tenda kusima ruhanga wishobeye abugira ngo turontendera umwaka ahawe nshonga yo kugira ngo tukatandika kandi twatandikaje kandi turontenda kwenderaje mbwenu umutegano sa program na n'abaroho abo kutureba n'abaturukirize amazina babagagambire ko kuzagagarukamo konka ninza kushaba umutebeka nsonjirize mazengambo haba nsimi habantu aba sitakagumizemo okay yenda kubanza kusima synod ya Ngoro Diocese akwe byone byo ntureba aha erho niyo yashitamereka banza kurangiza abantu bitu hari munonga kandi gaterera ntebeka nseji yakurembirwe our Lord Bishop Nangashi umureberezo wa Nkore the right Reverend Professor Associate Professor Sheldon Mwesugabo bari munonga abo kuteka tesherembe ibintu birungebi akuba abanyankore nabagira ngo munda yakumanya amagara nabana akunda munonga then kuna argoni sima ra Mission Hospital ogumane tsindika kugira ngo tuyize tuzokwereza abantu engiri y'amagara kugira ngo bagira amagara marungi ombwejwire amen ahina so kugira ngo waferwa nyecuro no bazabgarka obirebe akasheshe shahina obunde cyo kota kwasize obase kuchikwasa kanya na kwisi na santo mugabuzi naza kwa natayo program zitu rebe kango tiya kusiga yes naza kwa naija nabuze kwate n'abatebe kanisa ekwatine na program ubusikubaho obwire busikumara mazime buntu ngebi wano bimanya yabuze chubuzo okashigaruka muja kuba no yihangurira ekitereke cha Christmas yes so omushaho nyenda ngutawumje gutushabeho ruhanga kandi basegumza na program eje mukama witu twakusima bwembabazi zawe bubare mukama
okutujeje mbabazo katwisesha egituje bahurire tukusimba na program eji mukame watebekanise ngwebeho kandi ojuru wayegesa tushaba ngo mbwenu ekyo tebekanise kikije abantu abari uko abahurikize n'abantu bareba TV buyo magire kiyihamu ebintu turagamba habitakafa busha mukama muherwa byona izina ryawe rihimbiswe iwe Yesu Kristo mukama wetu amen. So mshawo ekizimba cya mugongo shininga ekizimba cya harukizi nanyizo bazo tushobora abaze kubihendera kubikwata kubihenda yenda ntyo department yo kubanza nibageta eye center jone kwata aha bintu byone kwata indwara zone z'amisho kakubo kushemeza twinemu abarwira tukuragurana bataha twinemu tukuragurira batukahe bitanda especially abo kushanga ngo bambenda kushemezwa nabona n'ibindi byona rene resemu department nanga shi department ejo nyine twinemu sub department eyabana abo kuba bine kansa y'amisho. So abana abo betengo buhere ubuzanza bukanyire kandi bwinji so twinemu department ya eye center na twinemu ya RB nanga shi department ya RB kwata abana bo kuba bine kansa ezamisho. Then kinkurugaho neza kuza general medical services itwineho buhereza nabwo kushanga ngo turagura indwara zona izo muringo gona umushuje shukari pressure kagoka sirimu nonda kumurizwa noenda kuzara na n'indwara nyingi zona actually araho ikintu cy'ibanta batuye batakumanya kashanga ngo umuntu warumwemo kikato cyemwa tikiri kumono marwaro bingi konkati toyirwarere ebyo no buzanja bitubine kandi twineho outpatient yokuragurira umurwire wano ndakuraguza rukutaha na no kwereza bitanda nanga shukashanga ngo ntwereza abantu obuzanja bwo kugira ngo ndakuraguza konka ndagumaho bakuragurira ukora yize kuterera utahe kurungi then tukurugaho twineho na maternity abantu bakuzara na bakora antinete bibona tubiryo mu general medical services then tukurugaho tuzomo kitongore kinarugamo cya awazi kitongore cyo n'ikitongore kizira mu bureberezi bwankore kugarura amagara busya kugarura amagara busya mu rujungu twita rehabilitation. So it is awazi organized useful rehabilitation services chikora abantu abino burema mbere yabo okutandika initially nanga sho kurga nyuma tukaba twara abana kurga myaka 0 njuma isa ngo umwana yazarwa kurga kiro cyo kubanza mpaka myaka 18 konka bwimba bazaruhanga tutandikana n'umwaka gugwire na no guturuma guturonda kwendera twizere twamanya ngo abantu abakura abo abana kubakura baguma mbete ngo bohereza ko ari umuntu akubaye no burema mbere ugwe arukuzagumana bwo mpaka rugero magara genseje hatwiza twayibuza atabana kuturajya mu tukoma abani amyaka 18 atubona baza kuzanga ikwarakure so twateka twita ngo ni adult rehabilitation hatogumana akakura yarwo mustegeri 18 yarwo muri yakura kushimya 18 agarwa igunu wabo muntu mukuru mutekanza program hataho no twizira mu tukagira ngo reka tugumize mu no buhereza abantu bakuru nabo tubahereza ubuhereza. So izo departments ishatu zinarugamo kandi eziri kushanga mu ruhara mission hospital kandi ningira ngo abo kubitenge bukurenga aho ndiza kufune buza amahero ikanza amurama gwizo. So umurama gwizo beri nanga shikiganiro cyo ekejesho twine shireki ni kwata spinal bifida haza n'ibintu bibiri kunkate nizagamba ari mu mutekansa program kubabyina kazare spinal bifida na hydrocephalus. So twinemu ekizimba cya mugongo nangashi umwana kuzarwa nangashi umwana kwangwa umunda ya nyina orukizirwe rutakwatine nangashi turwo mugongo rutakwatine hazobwira ubwingi abana b'ingi nibiza baragera mu cyo nabyo ngo n'ibintu bibiri kunganza zagamba shinti cyuma. So eki obwiro bw'inda abana uko abine ekizimba cya mugongo nibiza bageraho na n'ikizibu cyo kugira umutego wabo kuzimba munonga nanga twita ngo hydrocephalus mwishonga yo kugira ngo obwonko na no turwo mugongo bino buzare tukakigambende konka topic y'umutenzi zagiganira aho bwiro bundi hatereka tugamba ahakizimba cya mugongo. Okay. So ekizimba cya mugongo eki omwana nakifuna tananga nkiza kita
spinal bifida nanga se kizimba cya mugongo umwana nakifuna akiri mu nda yanye na rukuzaro arukutonda ebirabyo namunana byo kubanza umukazi wagerenda ekikubanza kutonda mu biru gwawe utwena ngo kukundeba ni uko kwereba icyabandize kwangwa ahambiri hito kuturya ababiri necyo kubanza no bongo icya kabiri no ruturwo mugongo mwenshi masango bishweke bindi byona ngeje bwanyuma bikija bwanyuma konkabiza bikwatara ngai atware ubwongo bwa butarona no mutetu bwabo so uruturwo mugongo na ruka rutarabire bonje mayisa ngutine cyakabenshi kora ki so abantu ornyanko umurnyanko rembagita ngo n'integeso so uruturwo mugongo rukakwate bishweke bindi byone by'umubiri ubwongo rukwasire biceke byo mute byone bitwina akuba byona naho byaburigirire so omukazi ko kugerenda ebirabo namunana byo kubanza nanga shitwageta ngo kwezi ko kubanza ebyo bintu bino byo kubanza kwangwa hazo mu birugwe hino kuguba gwa setingiro ebirabo okwezi kumwe kwarenga kutinanga se ebirabo namunana byarenga ombira kuba gwa komano hawo turwo mugongo kuri rwa baratarikire ombira rwa gwa koma gutanika kwanga tinemu ebyise bakweta ni folic acid baza kwire bizamu it is okay so ebyise bikumara cyo kubanza ombere ugono gwangure ngwenda kirise kitweta ngo folic acid research ne yiruka ngo ibyo gashanje na bitana arigana kuretera abazire bagira abana barabasi babine birise bakwambura kingome mibiri yabo nanga se biri ebyo kurya ebikubane beraka ingome mibiri yabo yabazire ababacyara abashija bo kutureba numuza kutusaza arabanta kubona ko hayirwaro ukashanga agira ngo no mushijo wanyu umwana umukike citu tukuzara abana barabati konka this time tingwenda ngo mushago mugwiha mu guteka abacyara akuba abacyara tubakwereberera kuyo ni omushijo ine responsibility yo kumanya ngo mucyara wanjana ndakuzara nanye nshimye kwa ni mutebe kanisa ni mpereze byashimye kwa nari cyo kubanza ebirise nebirise ekitwita ngo folic acid kandi nikirigomba intebe bingi munonga konka ninza kwiba akantu kake hari ikindi cyo kwita ngo nekishusho omutebekaniza amozi re n'amapapa gamozi ebishushe ebyo bine nicyo kingwa ekine ebirise biri mu folic acid bingi munonga kandi abantu abenshi tubakukira kukikoresa munonga konka tukira ku advising kugira ngo byona byaremere hati wagerenda wanonda kugerenda nangashi oyishimiye considering ekitweta ngo ni preconception period ubwiro ubwe no kugira ngo otebekanise umeno manya ngo ndumunza kugerenda tandike kumera obushimo butweta ngo folic acid ejo neri maybe 7 nimbagambera kugira ngo mbere rwo gube ready koraze kutwarenda gushange ngo ombere gwine birisha byona kutakaza kikaro hagati rumu wagirenda kubaza kikaro hagati ombere gwo no guhange bicweka bindi byo mbere umwana wo ino munda ngo hate byabe imbango mbere rwo byakorashi byaho nanga si byashendera hato mbere gwo no gushiftinga guzakindi kiriya gwacurugaho shanga wagira umwana yine ibiceke mu bitakire ushanga umwe wagira ngo yija ine oruturwo mugongo rutakwatenga ngiciro ntugamba heri izoba hatushanga umwana yagira obuzubu kandi kizibe cyo mwana obuzubu bwa condition age nanga si obuzubu umwana kuzarwa ino rukizo rutakwatine cyo kikukira tukabasa kugira ngo waziriwe naco babasa kugira bakoraho konkati kugira ngo ndware junekere wow nanyenze kwanza kubuza ukachi akintu cha folic acid na nibyo kuri byo ruho notushobora hari ikintu bakweta disclaimer nanyenda kubuza because hari umuzira ryo harimo icyo twita ngo ninkakarande shanga kugira ngo ishenkuru wawe akaye no mana ariati ishenkuru zawo ndija kariati cyo atushanga ngo ukamera folic acid kweze kumera folic acid nangwe myeze 3 nyuma utakagizirenda kwaza kudirenda nabwo wagaruka wazarwana ariata hata undiza kucha attributinga kitega kuri yo muka twakuronda history y'ekikacyanyu uzakushango shange ngo mu kikacyanyu inabana bariyo era no wasako bano bamanya nanga bari bashenkuri yawo nanga bashenkuruza ba so ubwiro bwingi no kushanga tugira ngo ebice kashaje na bitano nibireta yabatine birisha bya folic acid then hari ezindi 25% izo harimo other factors izo kuretera umwana yaje kandi one of them nta kushanga twantu ina kumanya history yo muziri
na abantu abakuba bamukuratire kurya inyuma rwarureba nkabashe kuri yawe side ya mama wawe nanga side ya tata wawe twaza kuchondora tushanga ngo either washa kushanga ine cyabireyo then haroho ikindi twinemo kitwita ni environmental factors hatebyo nushanga ngo umukazi yabaye nenda ya nyuma umukazi yabaye nenda ya mere mbazi yabatashimiye koraki kumera yabatashimiye kumera kuyabaye nenda yagirenda yarwara umushijo yabaye nenda ngesandi ibiri umushijo gwakora ki gwamkwata umushijo gweza mukwata hatushanga gwarwanisana na area folic acid itantu jangwa ine hatugujeza kujirwanisa ngujimara nkai twita ni spinal bifida occluta so joyo n'umuntu nazarwa ushanga ngo aha mugongo ayinonka kasika no kushanga ngo umwoyeso turwo mugongo turwakwata naje kurungi konka taro ikindi taro kizimba tikiriho nanga sikire kitwita ngo ninke kishaho ticyashobora karoho ko ingingo zo rukizi tuzkwatine je kurungi urturwo mugongo turkwatine konka taro iki opening noreba honka kasika onanga shoreba genkojo nanga hareba honki janke byoya ubwoya amugongo honka kasika hata unono mangu ijoni type yo kubanza eje twita ngo spinal bifida occluta konkejo niyo rukusinga ninjera ni izakore sorumura hatejo ni nunja habana niyo exinga yo ebonire mbwena umurgezi shatazi comparing hakubogwe noza kushanga ngo hariho wayezo mubiri ezi kubanza twara messages ombicika byona byombi inyinje nizansikora yadenaiza funa munaine nharmu complications konka hatwe naine mezi kubanza functioning then ni type ndije ya kabiri nibagita ngo ni menengosia ejejo no kushanga ngo umuntu yazaro umwana akakwiza kuzaro ushanga ngo aine kintu kizimba cyashoboraho konko bucyashobora hariho wayazirezo mbere zo tuzashobora kiruho ahantu openingire konko ba openingire wayatizikozere ki tuzishohuye zaguma munda buriyo busi batubushohuye haza na ejo hakiri na ejo ne hakiri munonga kuba nchimayisa ngo wayezo mubire zimwe tizikora tizahara zikuba sisikire konka rezi kuba stasisikire nchimayisa ngo no kushanga ngo ebe biceke byifemwe ni functioning hari kushanga ni functioning abuja ngo haro connection then hate hari hejeri kubi munonga mayirome ningosia ejejo yo neyiza ikizimba kiriya mugongo ncyango uza kurebereba harimo na ziriya wayezi twant urugamba azi kutwara bo message zo mbiceka byo ne byombiri ureba zurumu amizi isake je ijwira mizi na wayezo no zireba manchi mayisa ngo kureba biceke bife communication beta kozire ki etariho so ejejo niyo kusinga it is the worst akuba bana binyabo kuba bajine nibakira kushanga ngo ebiceke bife tibikuba mbiba bitakufunctioning no wayezo ko kuzigamba no zireba physically abo kuba babishomere unagire bakimanya konka benji actually kizimbe cyo cyancengenge tamunonga kuba nozarore bakiri cyango kiri kwengenge tamunonga kijwire mu fluids and na negemisi wana no bireba so ejejo niyo kusinga yo kuba dangerous wow iri kuba munonga so umushaho nyenda tuzoka cumuka humuro konka twarugayo nanyezo bazo tushobore wagumana ugamba coordination ningashinje mayisa nguwe ebiceke byetu biratambure so nyenze twargomuka humuro tancho tushobojere umuntu yabaine spina bifida na baryata magaragene gagaragata ningashi what happens magaragei so utakargo mazima abo kuba umushawachi yo natushobora endwareji ekizimba kikwa kiri ha mugongo kandi endwareji umwana nazarwa nayo kandi umushawo natujangu tekukira nacho cyo naza kukongera kutushoborera okutakira kwayo ecuru kumanyisa uri ya Revival TV kandi ubukize Revival Radio program namagara no kubaje utargaho katugaje.
Revival TV amagaro mbwijwire. Singurana Amity. Oh yes, this Christmas 2898. Participation is open to only persons aged 18 years and above. Singurana Amity promotion is Amity giving back to our customers. This promotion is approved by the National Lotteries and Gaming Regulatory Board of Uganda. Umurebi wa Revival TV ni kwanjura Revival TV Santa omugabuzi ogunaza kuba nabaganaho neitwe eberabo nyamwenji omukurismas egi noenda kumunyamugisha okwehangura eberabo nkebi iwe kikuru no kumanya kano kukuletera program zaitu n'abahereza bazo manya Revival TV Santa omugabuzi naza kuba nataye program ziteze live rera gabe eberabo nyamwenji iwe kikuru wareba Revival TV Santa omugabuzi yaragaro mu studios bani okubanza kutera kasimu live TV rero naza kuba nakubuze buzo na program zaitu nangona bahereza bazo kandi wabagaruka muje oyehangura ebera abanyamwinji kandi nabwe nubasa kutukuratira social media zaitu rero garukeme bibuze ebyo abantu 20 barabanze garukame bibuze ebi nibaza kuteka mu draw rero tutorane mu muhanguzi. Obo turukuza kuzamazarwaga mu kamoyo Yesu Kristo no kumaraho umwaka ogwe 2024 banira accessories tutengera kuraba muje omusinguzi kandi n'amagara marungi tongera kurabara ombirebi nabwo abashuma n'abambuzi nibabyeje unisa kutware byawe niyo shonga habwaci oyine kwija okeje nusobuhereza bwaitu ahabe nunje munonga ababanira obwa hati bine karade cameras ezikora ikiro n'ihangwe kandi zikureba uburingo bwa meters 20 nankaga bine alarm cameras zete serene cameras, smart hybrid 5 megapixels cameras, PTZ cameras, DVR cameras, eza 2 megapixels na 5 megapixels, hard disks, bine na za cameras zindi, ziri kuzabikondo bya sora nebyo amashanyarazi, kandi cyo mutano, kamera zikuzabikondo, ziba zigitsuriho wifi, na internet, bagigita simu yawe yo mu ngaro, kandi ogwe rikosa memory card, bine byo mebikubara senti, hariyo wa bank, sako, nangwa no mu bukwate motoka yawe, wete tracking devices nibaburiyo, bashanja office zabe nkuru ezikushanga omurembo rwambarira wabanotaho mu gate ya bus park ninga hitaji rya Bersia umucyombe ku cyaro kwa Gosenega ninga shotere no tumushanju mukaga 8 nari no tumushanju 5 8 yejo nisaba banira urinde byawe nabawe. Mbarahuka Sako yagabura umukiro cyukureki hangura na Mbarahuka Sako umukazano ka Christmas promotion abumwaka gwe 2024 iwe cyawe no kugura imigabo mu Ruhuka Sako ukutandikira mitwaro 50 ukutya miliyoni 4 cweka no kweyongerayo no basa no kusevinga ekye miliyoni 10 kumara meza 3 ukutandika ebiro 20 y'okwezo kwa mwenda ukustebero 20 y'okwezo ku 10 kwetungura mu byentasya. Kwanjura bakugomye kubazira aba Dennis DO Expert Tailors abakugum kubazira suti ezabura muringo ezabashija nangwa neza bojo uyu mukoro ninga no zinduka ijaba kupangisa suti ziri hamutindo eza checked ninga plain ahakabe karunji mununga kandi niwe wabanoenda kugura nibakora hoje mununga ahakabe karunji bine introduction suits African wear suits enkoba emparezo murembe eza gento na jean bino busatu burunji nabwa t-shirt burunji bwo rukujwara okasha kuwaruga America bine neckties nebindi birunji munonga mboni bashanje mu rurembo rwambarira ahal high street warga kizimbe cya Grand West Arcade ekikubo cyo kubanza ecyambarira bookshop room number ya 5 waza kwikaze bra crossing hihi na Besania Sako okumenya bikukiraho Terra Director Expert Tailors dene sorisabo wishemwe hano tumushanju 5 mukaga ashatu nemwe 98 50 na reno tumushanju 8 3 anona mukaga ashatu nina moto yabo I can do all things through Christ who strengthens me okurgomba Filipe shura yakana umushororo 13 hari ukintu cyo buguzi bwingi nko muzire kushomesa umwana w'umurumo ubwo abana nabijikuru bariryaho itendekero ni rimwe ryonka Rain Training Center Limited Mbarara. The main program youth training aho neya hotel management and institutional catering 22 nkaga na 8 anana mukaga na rino tumushanze noti 2 kinana mukaga 30 ananishatu. Revival TV amagaro mbwijwire.
manya ekizimba ekikwisha kikaza ha mugongo kandi Dr. yatushobora ngu enshongeji nozarwa nayo ningashi neberyo mu bana bato. So omushaho nanyeze ngu oshobore bari mbareba TV n'abahurikize umuntu yabaine spina bifida ninga bakugira ngu omwana wawe yazarwa aine ekizimba ha mugongo. Ate nko muzire expectation yo mwana ogwe nebeha ningashi amagara gengija gabagata omuntu aine spina bifida naba ari at exactly. Yabare mnongo mutebekanisa. One umwana yazarwa aine ekizimba mu mugongo nanga shishitoyita mu spina bifida. Icyo kubanza abamwe nkukuna nabagambire tine bikabishaka. Ibikabibiri no bireba na namishugo mu teki n'ekizimba mazima cyabacu nacerebera. Deni ekinde cya kashatu ushanga ngo ino kakasika mu mugongo. Konke ebyo byona hatare bikwenda nanga se chikoreka ngo ekitweta ngo sinus na symptoms zo mujungu nanga so bumanyisho. So akamanyisho ko kubanza no yereberaho na namisho gaho reba umwana yizaine kintu wa mugongo kitari cyaburisho. So ekintu echo cya mugongo notikwa kumekinga shwangu warondo kuchiraruje. Hato kuchira okuchiyaho no nanga sho kuchemeza ibyo ni step yo kubanza. Kandi abana bashingwa basemezibwa umushana na munana zo kubanza. Yazarwa ati wanonda kugira ibo ya achieving amwizuke kutandika program nabagira ngo ndware gite kuchira konka no basa kujimanaging. Kuko iza kubanza kwigaza hari ya mugongo kizimba baciyaho bigazaho hatara terine hatikiyamba kugira ngo omugongo nanga sho mu turwo mugongo mu rukubandu connecting na bwongo hatakata ha mu bundu bukoko bukazombongo bukashisha gashangana no bwongo bwagiro kubwasisikara. So etano akatandika gumana yesheshera. So ezo ni sign zo koreka ngo umwana aka aine ekizibu cyaro kizuru mugongo no bwo ekizimba kitararobekire konka tubararokire kucumanya kugira ngo ekizi orukizurwe turaterine kurungi hatezo sign zo nziza emyaka yagumene korachi negenda then ekindi hatogumuga cishowire harumunane waizito antugambeze connecting na no bwongo na ebiceka byone byombiri nanga ezikutwara message zo mbiceka byomubiri zishowire abantu abana b'inge biceke bifino bya bitak functioning. Obaye no mwaka gumwe obaye nemyezi 3 obaye nena no mukwata kigere takabura ngo amukwata kigere meaning ngo ibiceke bikurgaha kugarukife ibiceke byo ni byabikora kubi nanga shoshanga totally bitak coordinating nanga bitak functioning bitakora nico kurebera obwiro bwingi abana bo bine bizibe bitwaza kureba cyo kubanza mbabi ni incontinence inkarne ngenda haya yendera shanga ngo kunshitame omutebe kansuru no reba nshitame mu ntebe ureba mudashike ntebe yazu akuba orhagurwa bondo arutakwata enkare munonga waru wiki cyo kubanza ndo artine tahataro coordination yo mugongo na ebiceke bife hategishaka inkuba nyenda kushesha hine cyuruhagurwa iza kwijura ine kirangamire ngo hatu no manya Richard dokozo kushesha enkare urhagurwa ijura konka abana abo ejejo ranga chance taraji bahire kugira ngo uruhago rwijure hazo kugira ngo ubwongo ine kiragambira ubwongo ngo uruhago rwijura za kushesha hatabana icyo tubakine dene kindi harimo yo kushanga ngo abana nabazanko baza kweyamba kuzo muratrins nango mu toilet hate cyabo cyo tukiriyo ngo kuna nabagambira hate uko kwenda kuzayo ine kikugambira ngo nomanya hategesha nunda kuzoko konkabo wabo kubukwiza ubwire kubukwika byazayo noreba nibiyetambuza nibiyeshoza so ntimanyisa ngo endware je gumere nanga condition je gumere abana bo abazira bo kuzaro abana bari bato nabekamba utari mu ikamba abana no umwana no munaga konka habwa okucondoza okwakozirana no kongera kukorwa ibintu byongere kwangu wite umudebekana program whereby hatu no kumanya ngo umwana nayi no basa kumuha mu bubi habe kurunjo yo baba takugambira utakachimanya tino kumanya ngo umwana nayi basa kumana umuha menkari orukoresa akapira ubure kumanya ngo umwana aine condition eja kuba myaka yire myaka nkikumanya mai kumanana umwana wa spina bifida gata aho ngo kutura umutu shobora kuko ko kikachi bashirikari ubwiro bwe hakata kizire bituron tugamba kugira ngo umwana ayino kuba na yamenkare kukoresa kapira kuba atakuza kushesha nkiwe
abana mangu naza kwiyama inkari emirundi ena nange 5 mu ijoba kugira ngo uruhago rwe rugume rukozireki rugume rutijwire kandi inkara atakagira ubuzubu yafuna konka ine mbaze yakuba nakoresa kugira ngo eyarinde uruhago rwe atakazamo ubukoko icyo nicyo kubanza nane inkari takahurugutira mu kuruguta mu nyankore njyana cyeco inkari kujya umurago no manya netonya tonyo bwire bwingi tekahwe yona so yagumane tonyane arahirugumane isigare haze ndije kagumane zane gishangamo yagumane tonyere yakagumamo hate je nkari ke kweza yahuruguta ushanga yarugiraho umwana ubuzubo gwe n'ubu ombazo gwe nabana guriya for the rest of his life ombazo nango gwe to guriya kuyahuka kweza kuyama inkari ombazo gwa gutekayo nagutera byo mukashe cyaka kwisama inkari agutekayo guyamba guhereza uruhago amana go kugira ngo erbase kwate inkareje kubeta kashohire kera gume yakanya kuba nata kujurira ngo yazamo we nana itayiminga amanyango every after 2 hours nyine ko yihama inkari every after 2 hours nyine ko yihama inkari so kiyamba kugira ngo ombazo gwe nguyamba orahago inkari kuruguta kugira ngo orahago rwaguma rwazama inkari erujema icya kabiri hatakazamo ubukoko ubwoko bwe bukatisanga ya bwarwaza ensigo omwana ogwo so ebyo nibyo twandi korebere n'ikindi twinemu abakushanga ngo ahabwe nshonga yo kugira ngo baba takurura kurundi baba ebisheke bifimbi yabatakurura kurundi abana benje mbagire kitweta mu pressure sores ebironda hategisha ngo gutsitamya wanani nshtamani nyehindura injira ari nshonga yaneretera ndukwe hindura mu konka bakugira ngo ushitamaha kumaresha ha mukaga otehindwire kibasa kugumira konka bari no wakumistamisha sha munani naguma atehindura kwati nekira mu forcing kugira ngo urugaha nangashe ujurote kugira ngo taro coordination so ubwiro bwinjika kubatyo ushanga ngo yagire bironda mwe no ushanga ngo yashitamaha ntaho bwire bwinji ahabwenka rugumane zigenda mununga na nebindi ari umwanya gumwe tushanga byayengera kuretera imbere azaba wase bironda byija bironda kubyija tiyacura ngo nashasha wagire curonda wangura ngo noshasha nokira no gamba kungatwine yabazire okushanga ngo tiyaza kufana na mwana tiyamugambira ngo nashasha kugira ngo curonda takucura akoba bana abo mutekano saba nangana abaromba tureba umwana ogwe nabasa kwategira kitomuro abure kucumanya cyase wari munasi abo kuba bine type ya gashete inani mbagambiraho igije kushanga ngo naba ejeri severe munonga so ebyo byo no kubyerinda kugira ngo twerinda abana kuzahara abana abo nani mbeshengereza nimba habura abantu babuze buzo then tubahandike ntukugaruka mwamuhero Oria ha TV niwe Oria ha radio esha hano niyeje yo kubuze kibuzo kurugero mushaho kiyatwegesa ekizimba cya mgongo kandi ndwareje nebiri yo mu bana ningasho umwana nazarwa nayo wabo Oria TV iwe namba yesu muno bano gereba kandi Oria ha radio tere 0 mushanju mukaga 3 10 nkaga na mwenda 9 ningo tere 0 mushanju ananina 10 na mukaga 9 nshanju 5 yes hello asima mnonga wanji yes just as to kwachira amen ya kamba yukesa kwari nenda rero barakomba cyakora na baketa bakaza bakabije kandi mirire oyo no buza bamba cyakora seminars kwegesa abacarabo mu byaro no manyise mu byaro kaisebo just as we bare ikibuzo cyawe umushawo naza kugaruka niwe no basa kwetwara chance jotere yes hello basa kutwara umushogotere kandi ubuze umushaho ikibuzo kikwatiye na mnonge ndwari yaro natugesa ikizimba cya mugongo ningasho umwana kuzarwa ayino kize rutaterine ukashanga flow space yes hello kora teresumu orebe chengu wira yes hello tasibaje wasibata sebo amina ikibuzo cyawe sebo
Wanji kora teresumu yejahare na TV abo kwa ko kubigishikire hihi tutwahurizana ninga radio cyendeze rero tubase kurizana kuno kandi kora tere ugambe oyongera ukacanya. Yes, hello. Asimo mnonga. Abetinani buta. Ekizimbe cyo. Ati omwana ya biwe. Bamukwata. Izina lyawe sebo? Edison. Weba ekibuzo omuntu abuzo omuntu yazirwe ekizimbe ekyo tikikamukwata. Edison otargaho Dr. naza kugarukamo. Yes, niwe basa kwebera omunyamugisha tuza kwakira abantu nka babiri ninga bashatu really abo kweda kikaza hwayo. Yes, hello. Owishe mweyera hari na TV ningo chendeze radio. Turuzane. Yes, hello. Hello. Twakwakira sebo. Koko batachendize TV ninga radio mazima turi mwakurizana. Rebe kangu kora tere otakayenda kwehurikiza ha TV ninga kwehurikiza radio abo kwa kunuya ebugambano bani bucererwa. So kora tere otwere rero turizane. Ndwasa kwakiye umuntu nkomwe abo kwedacika ninde bazagenda kandi ntwantwenda tweze Dr. Timer kumara kugira ngo biyoma mugarikemu omuntu nkomwe basa kwetwara umucogo ubuze na mnonga endware kwatine n'ikizimbe eki. Yes, hello. Nije bambe wasibota nyabo. Amina. Yes, Annette. Amanya kuba no yegesa abantu kahurira ngo bahurikize n'cyacu cy'ishuri n'ibunonga nandi bakureba mwenu twashemerwa mnonga niza kubanga n'ikibuzo cya Justice yagira ati yone wano gamba n'umujuro bwire muzombantu mwegesa bakazi kugira ngo bakamanye ibintu ebyo mwami Justice nyenda kwashuwaringa nanga sinyenda kumanyisa ngo ubu twaza TV hano na radio baturkizo gwe no muringo go kubanza guturonto yigisa bafuna chance bafuno wegiserene cya kabiri tukoresa system eyo kuza omumarwariro omumakanisa na no makereziya. So atubwira ubwingi washanga ngo actually abakristayo baromba tureba nangura abana n'abandi batari bakristayo twine program ya Bishop Special Visit obwira ubwingi ni nshira kuba ninze kungaka inkuzo yembagambira shanga ngo nagambira abantu nura mukanisa ntarimo abantu bingi na nombara mijo gitokwe haza umuntu umwe tinkumanya abantu kuba kufuna message bagitwara nanga bagumana yo banga kugidisseminating nanga shibanga gambira abandi then na ekinanye nagambo amarwaro abashaho bitu ntubagambira tugaraka tuzayombwire abantu bo kubambagire kucebezenda nanga so babagire mantinento tubegesa kugira ngo harabi twantu erinda amutekana sa program yo kodi nkaho kafuna muzire yija yare to mwana azira yayine kizimba mugongo umanye cyaretera wamuzara deni kora zegara kugira ndizendo yitebenganise kugira ngo takazaro wa kabiri kandi nyenda kubahamiza kugira ngo mu Western Uganda nanga sho mu Burengero bizati n'abana binji munonga konka bazira abana maye baziremo abana bine kizimba mugongo barya abana babiri bo muziro no muziro munkumanya nikimanyisa ki kimanyisa ngo condition ejo ntubasa kugerinda arukuzara umwana wo kubanza yizo kamugambira ati kuwazira umwana ubwe cyari secho neki takuza gukora ki takukigarukemo then twati nondi jo bakweta ngo Edison yanabuza ngo hati nyowe nkakoranta nanga shi umwana ari kuba yazirwe nabasa kufuna kizimbe ejo hatineho nyenda tutandise ibintu bibiri tine cyo kubanza ukushanga ngo wafuna spinal cord injury
nanga sho kuba ari utembere ngekiti cyo muyembe kiti cyava keduka hanantuka yo kagwa hanso rukize rukahendeka kunge kituron tugamba no necha ekizimbe cya mugongo no tukwendeka ko rukizi hato mwana ari kubazirwa ino rukizirwe rukura rukwatine nanga sho ruhurire takafuna condition eje itantugamba kuya we cyakwiza kafuna ntuceta ngo ni spinal cord injury nanga shi ukwendeka ko rukizi nanga shi urukizi rukagira honke nkozo nanga sho ofuta so hatebyo nibitana kuya kinanye ndakumugambira umwami Edison no kugira ngo condition age obutantanga korewo taturire atubuzo bwe n'ubwiza umwana yanahanga umunda yanyina umbirabe namana byo kubanza umukwezi ko kubanza mwana we kuno ubene ko wachikwata rero no gwari kwiza kazara waje akafuna ikizubu yarize akafuna ngo buzubu bwa spinal cord kananga shaka hendeka ngo rukizi yazirwe hatejo nero different konga ebizumba n'ibishana cyo kubanza umwana ogwe nawo nari nayiza funa incontinence inkarizene zane zetwara kugira connection yuri nayo kiza yagira ko yateganisibwamo shanga yagira mu ibizubu abumwe bayiza barimo kutambura complete yaba takizire yaba ubwo yiza kahende ko rukizira umugongo yazirwa ruterire ku nkarwiza rwahende kadukacira ubwiro bwinge ntizikushira shanga umuntu yarimo kutambura shanga umuntu yarimo mwenu hayineko ebicuika ngacenda arigana sai nize zakuba ine nanga shobuzo bwa kuba narabamo ninkuba umwana arikuba yazirwe ne spina bifida nanga se kizimba cya mugongo then ekibuzo kindi cyara ya narugaro ampara Anet yanabuza kanamira folic acid emyezi 3 nyuma nkabura kugirenda hati nkagaruka ntangari ariko mira folic acid ejo kugira ngo mwe no mubere marambwire kwingana so umcyara Anet nyenda kwamiza ngo burizo banorye kandi twino kuturya abaromba tureba n'abaturikize twe na burizo banuturya folic acid ejo teine buzuba mbirugwa naco nekirisa ni ngoko wakubanorye ukongera byo kuri byo no mubiri akwati nkwamya ngo hari umuntu ari kumara nke sandatarire so kinyenda kubamanyisa umwana umcyara Anet na abaromba turebana n'abaturikize folic acid teine buzubu amagaraga na wahenda no gikoresa aho kuba no yenderaho naho kugira ngo hati naheza ndekangire konka kibuzo kiri naba mbenje mize kumara meza 3 ankija nkakoma amezi 3 nkamara amezi 2 ntajimizire nkagirenda should I assume ngo iri inama zirebece hone ekora ninga yaba yahwire mu yabare munonga ubwiro bwingi endantugiye endezi kuba abakicara mu mugenda ku rugaro ruhanga aza notakumanya tugamba preconception period kugira ngo no estimating akone naza family nanga sinajurugaho ndiya family najurugaho emyezi 3 nyuma ninza kugirenda so folic acid yo amere emyezi 3 eje nyuma none yamba kugira ngo umubiri gube ready so cyumanyisa nkora girenda emyezi 2 3 yaho emyezi 2 yayongeraho misho cyumanyisa ngo igenda nuko birise byumbi kuba bicurumu kakwaiza kugirenda umwetu wajimera hazo mbwirobwe shizo tukana kamujyango tumere folic acid teganse kamujyango tumere folic acid teganse emberi yitakazi tutakagizirenda nanga sonde ndakugirenda nyoka najimizire kunga kunagizirenda kandi njyango birise byo kamba n'ubimara hari ibintu ikintu kimwe ekingwe nangu tumanye kandi tuchikwate hari abacyara bo kucira kuza kucebezenda ukagenda ukaza kucebezenda bwanyuma y'emyezi 3 emyezi 3 ejo neba n'ekintu kikuru n'ekintu nobo wacererwa mu so ekituro ntugamba ngo waeze emyezi 3 gumano mera folic acid ejo wasa kushanga wagira ngo mushijo utabase umukuku zo mwirwaro mba kuteka omeja zo kutambura umushijo gwe bakwereza fansida nco kurebera atabukuze kore wagireho quarantine ntenda yabe kirindu bakwereza fansido jimirawo fansido mugashogwayo no kukingiza umushije nanakugize ngo umushije gukwata wo inenda gurwanise birise by'umubiri hatoshanga wajara mwana ine complications so ebintu ebyo tugezeho kubikwata ugumozo tuzo mwirwara abacyara wareba ngo wa missinga ukurebeshagama wa missinga kuzo mu kwezi zo mwirwara immediately urebe cyo n'iki ndayaberu barondo abashobomba mbamanye cyo gukora kugira ngo ujara umwana w'amagara mama we bare doctor okutwegesaje
neza kushabucuraha abo kuba obwire bwahayo mukama wita baturindire murareke